La mujer empujó a su marido a un pozo seco a propósito y luego fingió levantarlo, pero el pozo seco no es una historia. Trató de sacarlo con el brazo y luego encontró otro. La cuerda de cáñamo finge levantar al marido, pero es una mirada. Cuando el marido estaba a punto de subir, de repente, afortunadamente, su marido tuvo suerte y no murió. No parecía matarlo así. La mujer simplemente dijo que lo iba a ayudar a encontrar rescate, pero se fue sin mirar atrás. Así que se quedó allí 3 días y 3 noches, y con el paso del tiempo, el nivel del agua empezó a bajar. Pronto apareció un cadáver en descomposición frente a él. El hombre que llegó a tal escena se asustó de inmediato, y su espalda se enfrió. Pero cuando miras el cadáver, es muy similar al ex marido de la esposa. Las escenas que sucedieron en los últimos días, el hombre de repente se sorprendió con un sudor frío. Sin embargo, antes de que pudiera pensar en cómo escapar, de repente escuchó un sonido extraño que venía del fondo del pozo.